Père très haut, nous nous approchons de ton trône avec révérence, confiance et foi. Nous reconnaissons ta souveraineté sur le ciel, la terre et l'invisible. En cet instant sacré, nous déposons nos fardeaux, nous écartons toute distraction et nous ouvrons pleinement notre esprit à ton esprit. Nous entrons dans ta présence par la grâce, couverts par le sacrifice parfait de Jésus-Christ. Que ce moment soit un temps de restauration, de révélation et de victoire spirituelle. Seigneur, tu es notre rocher inébranlable, notre rempart sûr et notre défense éternelle. Tu règnes au-dessus des tempêtes, tu domines au-dessus des combats, et ta parole demeure vraie d'âge en âge. Nous proclamons ta grandeur, car aucun pouvoir n'est comparable au tien. Aucune force ne résiste à ton autorité, et aucun plan des ténèbres ne peut triompher face à ta lumière. Nous méditons, Seigneur, sur cette vérité vivante. Celui qui demeure sous ta protection repose en sécurité à l'ombre de ta puissance. Même lorsque les attaques sont silencieuses, même lorsque les combats sont cachés, ta vigilance ne faiblit jamais. Tu veilles sur nos allées et venues, tu entoures nos vies d'une muraille de feu. Nous choisissons la confiance plutôt que la crainte, la foi plutôt que le doute, car tu es présent dans l'ombre comme dans la lumière. Au nom souverain de Jésus-Christ, nous exerçons l'autorité qui nous a été donnée. Nous neutralisons toute attaque spirituelle, toute influence maléfique, toute œuvre opérant dans le secret contre nos vies. Nous annulons toute parole destructrice, nous rejetons toute oppression persistante et nous renversons tout schéma des ténèbres, dirigé contre nos familles, nos projets et notre destinée. Que toute forteresse spirituelle s'effondre maintenant, que toute confusion se dissipe et que la paix divine prenne toute la place. Père aimant, au-delà de la bataille, nous aspirons à l'intimité avec toi. Nous désirons demeurer dans ta présence, entendre ta voix et ressentir la douceur de ton esprit. Apaise nos pensées, réaligne nos cœurs et remplis nos âmes d'une paix profonde et durable. Que notre esprit s'accorde au tien, que notre foi se renouvelle et que notre joie soit restaurée en toi seul. Nous proclamons une victoire totale sur nos vies. Nous déclarons une protection constante, jour et nuit. Nous annonçons l'élévation là où il y avait résistance. Ce qui cherchait à nous freiner devient un tremplin. Ce qui voulait nous affaiblir devient une source de force. Car le Seigneur combat en notre faveur, et aucun ennemi ne pourra tenir devant nous. Merci Père, car tu es fidèle et puissant. Merci pour ta présence qui nous enveloppe, ta force qui nous soutient, et ton amour qui nous garde. Nous scellons cette prière dans la victoire de la croix. Nous déclarons que la paix règne dans nos vies et que la lumière triomphe définitivement. À toi soit la gloire, l'honneur et la domination, maintenant et pour l'éternité. Je chanterai justice et bonté, à toi mes hymnes, Seigneur. J'irai par le chemin le plus parfait. Quand viendras-tu jusqu'à moi? Je marcherai d'un cœur parfait. Avec ceux de ma maison, je n'aurai pas même un regard. Pour les pratiques démoniaques, je haïrai l'action du traître. Qu'aucun ne s'attache à moi. Loin de moi, le cœur tortueux. Le méchant, je ne veux pas le connaître. Qui dénigre en secret son prochain, je le réduirai au silence. Le regard hautain, le cœur ambitieux, je ne peux les tolérer. Mes yeux distinguent les hommes sûrs du pays. Ils siégeront à mes côtés. Qui se conduira parfaitement, celui-là me servira. Pas de siège parmi ceux de ma maison, pour qui se livre à la fraude. Impossible à qui profère le mensonge, de tenir sous mon regard. Chaque matin, je réduirai au silence tous les coupables du pays, pour extirper de la ville du Seigneur tous les auteurs de crimes. Seigneur Dieu de justice et de bonté, fais de ma vie un champ de droiture devant toi. Aide-moi à marcher d'un cœur sincère dans ma maison, à fuir le mensonge, la fraude et l'orgueil. Ouvre mes yeux pour reconnaître les justes, et éloigne de moi les œuvres des ténèbres. Que ma langue proclame la vérité, et que mes pas suivent tes voies. Établis en moi ton règne de lumière, afin que ma maison soit purifiée, et que je demeure toujours sous ton regard. Seigneur, toi qui veilles sur mes pas depuis le matin jusqu'à la nuit, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant.
Tu es le berger de mon âme, celui qui me conduit dans les sentiers paisibles de ta grâce. Quand la journée s'achève et que le silence enveloppe la terre, je dépose mes fardeaux à tes pieds. Sois mon repos, ma lumière et ma force. Que ta présence couvre ma famille, mes proches et tous ceux qui t'invoquent ce jour. Éternel, toi mon berger, je ne manquerai de rien, car ta bonté me précède et m'entoure comme une muraille de paix. Tu fais reposer mon âme dans les verts pâturages de ton amour, et tu rafraîchis mon esprit par les eaux calmes de ta miséricorde. Même si la nuit devient sombre et les ombres s'allongent autour de moi, je ne crains aucun mal, car ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu marches devant moi, tu éclaires mes pas, et dans le secret de ma chambre, ta présence devient mon sanctuaire. Seigneur, tu dresses une table devant moi, même au milieu de mes combats et de mes peurs. Tu oins ma tête d'une huile céleste, symbole de victoire et de paix. Ma coupe déborde de joie, car ton Esprit Saint demeure en moi. Ta bonté et ta fidélité m'accompagnent chaque jour, et même dans les saisons d'épreuve, tu ne m'abandonnes pas. Ce soir, je choisis de me confier à toi, de dormir dans la paix, sachant que mes nuits sont dans tes mains. Ô Seigneur, quand tout devient silencieux, ton esprit parle doucement à mon cœur. Tu me rappelles que je ne suis jamais seul, que ton amour veille pendant mon sommeil. Tu es le berger qui compte ses brebis une à une, et même celle qui s'égare, tu la cherches, tu la portes sur tes épaules. Quelle grâce infinie! Quelle fidélité sans mesure! Dans un monde plein d'inquiétudes, je choisis de reposer dans tes bras. Je laisse mon âme s'endormir dans la certitude de ton secours. Tu es ma paix, ma sécurité, ma maison éternelle. Et demain, quand le jour se lèvera, je marcherai encore sur le chemin de ta lumière. Seigneur, je te rends grâce pour cette journée. Merci pour ta protection, ta providence et ton amour sans fin. Bénis ma famille, mes frères et sœurs dans la foi, et tous ceux qui élèvent ce soir leur voix vers toi. Fais de notre sommeil un moment de guérison et de renouveau spirituel. Car tu es le Dieu qui garde Israël, celui qui ne sommeille ni ne dort. Écoutez la voix du Seigneur en cette nuit. Ainsi parle l'Éternel des armées. Il y a une grâce particulière, attachée à la constance dans ma présence. Il y a une puissance qui se libère lorsque mon peuple choisit l'assemblée plutôt que l'isolement, la communion plutôt que la dispersion, la prière collective plutôt que la solitude spirituelle. En cette nuit, je parle à ceux qui demeurent fidèles, à ceux qui n'abandonnent pas l'enseignement, à ceux qui persévèrent dans la prière, à ceux qui partagent le pain et marchent dans l'unité. Car il est écrit, ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières, et tous étaient unis. Là où cette constance existe, ma gloire descend. Ainsi parle le Seigneur. Ne crois pas que ta présence est ordinaire. Ne pense pas que ton assiduité est invisible. Ne considère pas ta fidélité comme banale. Chaque fois que tu te tiens dans ma maison, chaque fois que tu t'alignes avec le corps de Christ, chaque fois que tu pries avec les autres, je marque ta vie d'un saut spirituel. Je prophétise en cette nuit. Ceux qui ont été réguliers verront une accélération. Ceux qui ont été constants verront une visitation. Ceux qui ont été fidèles verront une récompense. Car je ne bénis pas seulement la prière, je bénis la persévérance. Je ne bénis pas seulement la foi, je bénis la continuité. Il est écrit, « Ah, qu'il est bon, qu'il est agréable pour des frères d'être ensemble. » Ce soir, je vois l'huile descendre. Une huile qui ne se verse pas dans la division. Une huile qui ne coule pas dans la rébellion. Une huile réservée à l'unité. Comme sur Aaron, l'huile descend de la tête jusqu'au bord du vêtement. Cela signifie, ce qui commence dans l'esprit descend dans la vie quotidienne, ce qui est spirituel touche le naturel, ce qui est invisible devient visible. Je prophétise, là où il y avait sécheresse, la rosée tombe. Là où il y avait fatigue spirituelle,
La fraîcheur revient. Là où il y avait tension, la paix s'installe. Car c'est là que l'Éternel ordonne la bénédiction, la vie pour toujours. Ainsi parle l'Éternel. Aucun esprit de division ne détruira ce que j'ai uni. Aucune lassitude spirituelle ne t'éloignera de ma présence. Aucune offense ne te sortira de l'assemblée. Aucun découragement ne t'isole. Je ferme les portes de la dispersion. Je restaure l'amour de la maison de Dieu. Je ravive la flamme de la prière collective. Je redonne la soif de ma parole. Ce soir, je déclare, tu demeureras planté, tu demeureras enraciné, tu demeureras connecté. Père éternel, en cette nuit, étends ta main sur tous ceux qui écoutent cette prière. Que leur maison soit couverte, que leur sommeil soit paisible, que toute attaque nocturne soit neutralisée, que toute flèche lancée dans les ténèbres soit brisée. Je dresse une muraille spirituelle autour d'eux. Je scelle leurs pensées. Je ferme les portes aux rêves troublés. Je libère la paix profonde. Cette nuit ne portera aucune mauvaise nouvelle. Ainsi parle le Seigneur. J'ai vu les cœurs disposés. J'ai vu les mains ouvertes. J'ai vu les semences déposées dans l'œuvre et la charité. Ceux qui donnent avec un cœur pur ne verront jamais la disette. Ceux qui soutiennent l'œuvre verront leur grenier rempli. Je prophétise. La semence parle, l'offrande parle, la charité ouvre des portes invisibles. Ce qui a été donné reviendra multiplié. Ainsi parle l'Éternel des armées. La bénédiction est ordonnée. La vie est libérée. La paix est scellée. La faveur est activée. Allez dormir sous la couverture divine. Demain portera la marque de ma présence. Les jours à venir confirmeront cette parole. Je l'ai dit, je l'accomplirai. Au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plans se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Amen. Père Très-Haut, nous nous approchons de ton trône avec révérence, confiance et foi. Nous reconnaissons ta souveraineté sur le ciel, la terre et l'invisible. En cet instant sacré, nous déposons nos fardeaux, nous écartons toute distraction et nous ouvrons pleinement notre esprit à ton esprit. Nous entrons dans ta présence par la grâce, couverts par le sacrifice parfait de Jésus-Christ. Que ce moment soit un temps de restauration, de révélation et de victoire spirituelle. Seigneur,
Tu es notre rocher inébranlable, notre rempart sûr et notre défense éternelle. Tu règnes au-dessus des tempêtes, tu domines au-dessus des combats, et ta parole demeure vraie d'âge en âge. Nous proclamons ta grandeur, car aucun pouvoir n'est comparable au tien. Aucune force ne résiste à ton autorité, et aucun plan des ténèbres ne peut triompher face à ta lumière. Nous méditons, Seigneur, sur cette vérité vivante. Celui qui demeure sous ta protection repose en sécurité à l'ombre de ta puissance. Même lorsque les attaques sont silencieuses, même lorsque les combats sont cachés, ta vigilance ne faiblit jamais. Tu veilles sur nos allées et venues, tu entoures nos vies d'une muraille de feu. Nous choisissons la confiance plutôt que la crainte, la foi plutôt que le doute, car tu es présent dans l'ombre comme dans la lumière. Au nom souverain de Jésus-Christ, nous exerçons l'autorité qui nous a été donnée. Nous neutralisons toute attaque spirituelle, toute influence maléfique, toute œuvre opérant dans le secret contre nos vies. Nous annulons toute parole destructrice, nous rejetons toute oppression persistante et nous renversons tout schéma des ténèbres, dirigé contre nos familles, nos projets et notre destinée. Que toute forteresse spirituelle s'effondre maintenant, que toute confusion se dissipe et que la paix divine prenne toute la place. Père aimant, au-delà de la bataille, nous aspirons à l'intimité avec toi. Nous désirons demeurer dans ta présence, entendre ta voix et ressentir la douceur de ton esprit. Apaise nos pensées, réaligne nos cœurs et remplis nos âmes d'une paix profonde et durable. Que notre esprit s'accorde au tien, que notre foi se renouvelle et que notre joie soit restaurée en toi seul. Nous proclamons une victoire totale sur nos vies. Nous déclarons une protection constante, jour et nuit. Nous annonçons l'élévation là où il y avait résistance. Ce qui cherchait à nous freiner devient un tremplin. Ce qui voulait nous affaiblir devient une source de force. Car le Seigneur combat en notre faveur, et aucun ennemi ne pourra tenir devant nous. Merci Père, car tu es fidèle et puissant. Merci pour ta présence qui nous enveloppe, ta force qui nous soutient, et ton amour qui nous garde. Nous scellons cette prière dans la victoire de la croix. Nous déclarons que la paix règne dans nos vies et que la lumière triomphe définitivement. À toi soit la gloire, l'honneur et la domination, maintenant et pour l'éternité. Je chanterai justice et bonté, à toi mes hymnes, Seigneur. J'irai par le chemin le plus parfait. Quand viendras-tu jusqu'à moi? Je marcherai d'un cœur parfait. Avec ceux de ma maison, je n'aurai pas même un regard. Pour les pratiques démoniaques, je haïrai l'action du traître. Qu'aucun ne s'attache à moi. Loin de moi, le cœur tortueux. Le méchant, je ne veux pas le connaître. Qui dénigre en secret son prochain, je le réduirai au silence. Le regard hautain, le cœur ambitieux, je ne peux les tolérer. Mes yeux distinguent les hommes sûrs du pays. Ils siégeront à mes côtés. Qui se conduira parfaitement, celui-là me servira. Pas de siège, parmi ceux de ma maison, pour qui se livre à la fraude. Impossible à qui profère le mensonge, de tenir sous mon regard. Chaque matin, je réduirai au silence tous les coupables du pays, pour extirper de la ville du Seigneur tous les auteurs de crimes. Seigneur Dieu de justice et de bonté, fais de ma vie un champ de droiture devant toi. Aide-moi à marcher d'un cœur sincère dans ma maison, à fuir le mensonge, la fraude et l'orgueil. Ouvre mes yeux pour reconnaître les justes, et éloigne de moi les œuvres des ténèbres. Que ma langue proclame la vérité, et que mes pas suivent tes voies. Établis en moi ton règne de lumière, afin que ma maison soit purifiée, et que je demeure toujours sous ton regard. Seigneur, toi qui veilles sur mes pas depuis le matin jusqu'à la nuit, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant. Tu es le berger de mon âme, celui qui me conduit dans les sentiers paisibles de ta grâce. Quand la journée s'achève et que le silence enveloppe la terre, je dépose mes fardeaux à tes pieds. Sois mon repos, ma lumière et ma force. Que ta présence couvre ma famille, mes proches et tous ceux qui t'invoquent ce jour. Éternel, toi mon berger, je ne manquerai de rien, car ta bonté me précède et m'entoure comme une muraille de paix. Tu fais reposer mon âme dans les verts pâturages de ton amour,
et tu rafraîchis mon esprit par les eaux calmes de ta miséricorde. Même si la nuit devient sombre et les ombres s'allongent autour de moi, je ne crains aucun mal, car ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu marches devant moi, tu éclaires mes pas, et dans le secret de ma chambre, ta présence devient mon sanctuaire. Seigneur, tu dresses une table devant moi, même au milieu de mes combats et de mes peurs. Tu oins ma tête d'une huile céleste, symbole de victoire et de paix. Ma coupe déborde de joie, car ton Esprit Saint demeure en moi. Ta bonté et ta fidélité m'accompagnent chaque jour, et même dans les saisons d'épreuve, tu ne m'abandonnes pas. Ce soir, je choisis de me confier à toi, de dormir dans la paix, sachant que mes nuits sont dans tes mains. Ô Seigneur, quand tout devient silencieux, ton esprit parle doucement à mon cœur. Tu me rappelles que je ne suis jamais seul, que ton amour veille pendant mon sommeil. Tu es le berger qui compte ses brebis une à une, et même celle qui s'égare, tu la cherches, tu la portes sur tes épaules. Quelle grâce infinie! Quelle fidélité sans mesure! Dans un monde plein d'inquiétudes, je choisis de reposer dans tes bras. Je laisse mon âme s'endormir dans la certitude de ton secours. Tu es ma paix, ma sécurité, ma maison éternelle. Et demain, quand le jour se lèvera, je marcherai encore sur le chemin de ta lumière. Seigneur, je te rends grâce pour cette journée. Merci pour ta protection, ta providence et ton amour sans fin. Bénis ma famille, mes frères et sœurs dans la foi, et tous ceux qui élèvent ce soir leur voix vers toi. Fais de notre sommeil un moment de guérison et de renouveau spirituel. Car tu es le Dieu qui garde Israël, celui qui ne sommeille ni ne dort. Écoutez la voix du Seigneur en cette nuit. Ainsi parle l'Éternel des armées. Il y a une grâce particulière, attachée à la constance dans ma présence. Il y a une puissance qui se libère lorsque mon peuple choisit l'assemblée plutôt que l'isolement, la communion plutôt que la dispersion, la prière collective plutôt que la solitude spirituelle. En cette nuit, je parle à ceux qui demeurent fidèles, à ceux qui n'abandonnent pas l'enseignement, à ceux qui persévèrent dans la prière, à ceux qui partagent le pain et marchent dans l'unité. Car il est écrit, ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières, et tous étaient unis. Là où cette constance existe, ma gloire descend. Ainsi parle le Seigneur. Ne crois pas que ta présence est ordinaire. Ne pense pas que ton assiduité est invisible. Ne considère pas ta fidélité comme banale. Chaque fois que tu te tiens dans ma maison, chaque fois que tu t'alignes avec le corps de Christ, chaque fois que tu pries avec les autres, je marque ta vie d'un saut spirituel. Je prophétise en cette nuit. Ceux qui ont été réguliers verront une accélération. Ceux qui ont été constants verront une visitation. Ceux qui ont été fidèles verront une récompense. Car je ne bénis pas seulement la prière, je bénis la persévérance. Je ne bénis pas seulement la foi, je bénis la continuité. Il est écrit, « Ah, qu'il est bon, qu'il est agréable pour des frères d'être ensemble. » Ce soir, je vois l'huile descendre. Une huile qui ne se verse pas dans la division. Une huile qui ne coule pas dans la rébellion. Une huile réservée à l'unité. Comme sur Aaron, l'huile descend de la tête jusqu'au bord du vêtement. Cela signifie, ce qui commence dans l'esprit descend dans la vie quotidienne, ce qui est spirituel touche le naturel, ce qui est invisible devient visible. Je prophétise, là où il y avait sécheresse, la rosée tombe. Là où il y avait fatigue spirituelle, la fraîcheur revient. Là où il y avait tension, la paix s'installe. Car c'est là que l'Éternel ordonne la bénédiction, la vie pour toujours. Ainsi parle l'Éternel. Aucun esprit de division ne détruira ce que j'ai uni. Aucune lassitude spirituelle ne t'éloignera de ma présence. Aucune offense ne te sortira de l'assemblée. Aucun découragement ne t'isole. Je ferme les portes de la dispersion. Je restaure l'amour de la maison de Dieu. Je ravive la flamme de la prière collective. Je redonne la soif de ma parole.
Ce soir, je déclare, tu demeureras planté, tu demeureras enraciné, tu demeureras connecté. Père éternel, en cette nuit, étends ta main sur tous ceux qui écoutent cette prière. Que leur maison soit couverte, que leur sommeil soit paisible, que toute attaque nocturne soit neutralisée, que toute flèche lancée dans les ténèbres soit brisée. Je dresse une muraille spirituelle autour d'eux. Je scelle leurs pensées. Je ferme les portes aux rêves troublés. Je libère la paix profonde. Cette nuit ne portera aucune mauvaise nouvelle. Ainsi parle le Seigneur. J'ai vu les cœurs disposés. J'ai vu les mains ouvertes. J'ai vu les semences déposées dans l'œuvre et la charité. Ceux qui donnent avec un cœur pur ne verront jamais la disette. Ceux qui soutiennent l'œuvre verront leur grenier rempli. Je prophétise. La semence parle, l'offrande parle, la charité ouvre des portes invisibles. Ce qui a été donné reviendra multiplié. Ainsi parle l'Éternel des armées. La bénédiction est ordonnée. La vie est libérée. La paix est scellée. La faveur est activée. Allez dormir sous la couverture divine. Demain portera la marque de ma présence. Les jours à venir confirmeront cette parole. Je l'ai dit, je l'accomplirai. Au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Amen. Père Très-Haut, nous nous approchons de ton trône avec révérence, confiance et foi. Nous reconnaissons ta souveraineté sur le ciel, la terre et l'invisible. En cet instant sacré, nous déposons nos fardeaux, nous écartons toute distraction et nous ouvrons pleinement notre esprit à ton esprit. Nous entrons dans ta présence par la grâce, couverts par le sacrifice parfait de Jésus-Christ. Que ce moment soit un temps de restauration, de révélation et de victoire spirituelle. Seigneur, tu es notre rocher inébranlable, notre rempart sûr et notre défense éternelle. Tu règnes au-dessus des tempêtes, tu domines au-dessus des combats, et ta parole demeure vraie d'âge en âge. Nous proclamons ta grandeur, car aucun pouvoir n'est comparable au tien. Aucune force ne résiste à ton autorité, et aucun plan des ténèbres ne peut triompher face à ta lumière. Nous méditons, Seigneur, sur cette vérité vivante. Celui qui demeure sous ta protection repose en sécurité à l'ombre de ta puissance.
Même lorsque les attaques sont silencieuses, même lorsque les combats sont cachés, ta vigilance ne faiblit jamais. Tu veilles sur nos allées et venues, tu entoures nos vies d'une muraille de feu. Nous choisissons la confiance plutôt que la crainte, la foi plutôt que le doute, car tu es présent dans l'ombre comme dans la lumière. Au nom souverain de Jésus-Christ, nous exerçons l'autorité qui nous a été donnée. Nous neutralisons toute attaque spirituelle, toute influence maléfique, toute œuvre opérant dans le secret contre nos vies. Nous annulons toute parole destructrice, nous rejetons toute oppression persistante et nous renversons tout schéma des ténèbres, dirigé contre nos familles, nos projets et notre destinée. Que toute forteresse spirituelle s'effondre maintenant, que toute confusion se dissipe et que la paix divine prenne toute la place. Père aimant, au-delà de la bataille, nous aspirons à l'intimité avec toi. Nous désirons demeurer dans ta présence, entendre ta voix et ressentir la douceur de ton esprit. Apaise nos pensées, réaligne nos cœurs et remplis nos âmes d'une paix profonde et durable. Que notre esprit s'accorde au tien, que notre foi se renouvelle et que notre joie soit restaurée en toi seul. Nous proclamons une victoire totale sur nos vies. Nous déclarons une protection constante, jour et nuit. Nous annonçons l'élévation là où il y avait résistance. Ce qui cherchait à nous freiner devient un tremplin. Ce qui voulait nous affaiblir devient une source de force. Car le Seigneur combat en notre faveur, et aucun ennemi ne pourra tenir devant nous. Merci Père, car tu es fidèle et puissant. Merci pour ta présence qui nous enveloppe, ta force qui nous soutient, et ton amour qui nous garde. Nous scellons cette prière dans la victoire de la croix. Nous déclarons que la paix règne dans nos vies, et que la lumière triomphe définitivement. À toi soit la gloire, l'honneur et la domination, maintenant et pour l'éternité. Je chanterai justice et bonté, à toi mes hymnes, Seigneur. J'irai par le chemin le plus parfait. Quand viendras-tu jusqu'à moi? Je marcherai d'un cœur parfait. Avec ceux de ma maison, je n'aurai pas même un regard. Pour les pratiques démoniaques, je haïrai l'action du traître. Qu'aucun ne s'attache à moi. Loin de moi, le cœur tortueux. Le méchant, je ne veux pas le connaître. Qui dénigre en secret son prochain, je le réduirai au silence. Le regard hautain, le cœur ambitieux, je ne peux les tolérer. Mes yeux distinguent les hommes sûrs du pays. Ils siégeront à mes côtés. Qui se conduira parfaitement, celui-là me servira. Pas de siège, parmi ceux de ma maison, pour qui se livre à la fraude. Impossible à qui profère le mensonge, de tenir sous mon regard. Chaque matin, je réduirai au silence tous les coupables du pays, pour extirper de la ville du Seigneur tous les auteurs de crimes. Seigneur Dieu de justice et de bonté, fais de ma vie un champ de droiture devant toi. Aide-moi à marcher d'un cœur sincère dans ma maison, à fuir le mensonge, la fraude et l'orgueil. Ouvre mes yeux pour reconnaître les justes, et éloigne de moi les œuvres des ténèbres. Que ma langue proclame la vérité, et que mes pas suivent tes voies. Établis en moi ton règne de lumière, afin que ma maison soit purifiée, et que je demeure toujours sous ton regard. Seigneur, toi qui veilles sur mes pas depuis le matin jusqu'à la nuit, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant. Tu es le berger de mon âme, celui qui me conduit dans les sentiers paisibles de ta grâce. Quand la journée s'achève et que le silence enveloppe la terre, je dépose mes fardeaux à tes pieds. Sois mon repos, ma lumière et ma force. Que ta présence couvre ma famille, mes proches et tous ceux qui t'invoquent ce jour. Éternel, toi mon berger, je ne manquerai de rien, car ta bonté me précède et m'entoure comme une muraille de paix. Tu fais reposer mon âme dans les verts pâturages de ton amour, et tu rafraîchis mon esprit par les eaux calmes de ta miséricorde. Même si la nuit devient sombre et les ombres s'allongent autour de moi, je ne crains aucun mal, car ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu marches devant moi, tu éclaires mes pas, et dans le secret de ma chambre, ta présence devient mon sanctuaire. Seigneur, tu dresses une table devant moi, même au milieu de mes combats et de mes peurs. Tu oins ma tête d'une huile céleste, symbole de victoire et de paix. Ma coupe déborde de joie,
car ton Esprit Saint demeure en moi. Ta bonté et ta fidélité m'accompagnent chaque jour, et même dans les saisons d'épreuve, tu ne m'abandonnes pas. Ce soir, je choisis de me confier à toi, de dormir dans la paix, sachant que mes nuits sont dans tes mains. Ô Seigneur, quand tout devient silencieux, ton esprit parle doucement à mon cœur. Tu me rappelles que je ne suis jamais seul, que ton amour veille pendant mon sommeil. Tu es le berger qui compte ses brebis une à une, et même celle qui s'égare, tu la cherches, tu la portes sur tes épaules. Quelle grâce infinie! Quelle fidélité sans mesure! Dans un monde plein d'inquiétudes, je choisis de reposer dans tes bras. Je laisse mon âme s'endormir dans la certitude de ton secours. Tu es ma paix, ma sécurité, ma maison éternelle. Et demain, quand le jour se lèvera, je marcherai encore sur le chemin de ta lumière. Seigneur, je te rends grâce pour cette journée. Merci pour ta protection, ta providence et ton amour sans fin. Bénis ma famille, mes frères et sœurs dans la foi, et tous ceux qui élèvent ce soir leur voix vers toi. Fais de notre sommeil un moment de guérison et de renouveau spirituel. Car tu es le Dieu qui garde Israël, celui qui ne sommeille ni ne dort. Écoutez la voix du Seigneur en cette nuit. Ainsi parle l'Éternel des armées. Il y a une grâce particulière, attachée à la constance dans ma présence. Il y a une puissance qui se libère lorsque mon peuple choisit l'assemblée plutôt que l'isolement, la communion plutôt que la dispersion, la prière collective plutôt que la solitude spirituelle. En cette nuit, je parle à ceux qui demeurent fidèles, à ceux qui n'abandonnent pas l'enseignement, à ceux qui persévèrent dans la prière, à ceux qui partagent le pain et marchent dans l'unité. Car il est écrit, ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières, et tous étaient unis. Là où cette constance existe, ma gloire descend. Ainsi parle le Seigneur. Ne crois pas que ta présence est ordinaire. Ne pense pas que ton assiduité est invisible. Ne considère pas ta fidélité comme banale. Chaque fois que tu te tiens dans ma maison, chaque fois que tu t'alignes avec le corps de Christ, chaque fois que tu pries avec les autres, je marque ta vie d'un saut spirituel. Je prophétise en cette nuit. Ceux qui ont été réguliers verront une accélération. Ceux qui ont été constants verront une visitation. Ceux qui ont été fidèles verront une récompense. Car je ne bénis pas seulement la prière, je bénis la persévérance. Je ne bénis pas seulement la foi, je bénis la continuité. Il est écrit, ah, qu'il est bon, qu'il est agréable pour des frères d'être ensemble. Ce soir, je vois l'huile descendre. Une huile qui ne se verse pas dans la division. Une huile qui ne coule pas dans la rébellion. Une huile réservée à l'unité. Comme sur Aaron, l'huile descend de la tête jusqu'au bord du vêtement. Cela signifie, ce qui commence dans l'esprit descend dans la vie quotidienne, ce qui est spirituel touche le naturel, ce qui est invisible devient visible. Je prophétise, là où il y avait sécheresse, la rosée tombe. Là où il y avait fatigue spirituelle, la fraîcheur revient. Là où il y avait tension, la paix s'installe. Car c'est là que l'Éternel ordonne la bénédiction, la vie pour toujours. Ainsi parle l'Éternel. Aucun esprit de division ne détruira ce que j'ai uni. Aucune lassitude spirituelle ne t'éloignera de ma présence. Aucune offense ne te sortira de l'assemblée. Aucun découragement ne t'isole. Je ferme les portes de la dispersion. Je restaure l'amour de la maison de Dieu. Je ravive la flamme de la prière collective. Je redonne la soif de ma parole. Ce soir, je déclare, tu demeureras planté, tu demeureras enraciné, tu demeureras connecté. Père éternel, en cette nuit, étends ta main sur tous ceux qui écoutent cette prière. Que leur maison soit couverte, que leur sommeil soit paisible, que toute attaque nocturne soit neutralisée, que toute flèche lancée dans les ténèbres soit brisée. Je dresse une muraille spirituelle autour d'eux. Je scelle leurs pensées. Je ferme les portes aux rêves troublés. Je libère la paix profonde.
Cette nuit ne portera aucune mauvaise nouvelle. Ainsi parle le Seigneur. J'ai vu les cœurs disposés. J'ai vu les mains ouvertes. J'ai vu les semences déposées dans l'œuvre et la charité. Ceux qui donnent avec un cœur pur ne verront jamais la disette. Ceux qui soutiennent l'œuvre verront leur grenier rempli. Je prophétise. La semence parle, l'offrande parle, la charité ouvre des portes invisibles. Ce qui a été donné reviendra multiplié. Ainsi parle l'Éternel des armées. La bénédiction est ordonnée. La vie est libérée. La paix est scellée. La faveur est activée. Allez dormir sous la couverture divine. Demain portera la marque de ma présence. Les jours à venir confirmeront cette parole. Je l'ai dit, je l'accomplirai. Au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Amen.